el flojo que jugó cartas con la muerte. Esto pasó en un pueblito del viejo oeste, olvidado por el tiempo. Había unas pocas casas de madera con techos de lámina oxidada, una iglesia con campana y la cantina, que era el corazón del lugar. Ahí se hablaba, se reía, se peleaba y se olvidaban las penas con whisky barato. En ese lugar vivía un hombre al que todos conocían como el Flojo, y no era apodo gratuito. Nunca trabajaba lo suficiente. Siempre buscaba la sombra de un mezquite para dormir una siesta larga, siempre esperando que alguien lo invitara a un trago o le regalara un pedazo de pan. Tenía esposa y un hijo, sí, pero poco hacía por ellos. Su mujer estaba cansada de sus promesas vacías y su hijo lo miraba con esa mezcla de admiración y tristeza que tienen los niños cuando aman a alguien que no les cumple. Pero si algo tenía el Flojo, era que en la cantina se sentía rey. Bastaban un par de copas para que su pecho se inflara como un gallo y su voz dominara el salón. Gritaba más fuerte que todos, presumía de hazañas que nunca había hecho y se creía invencible frente a hombres que, en el fondo, lo miraban con compasión o burla. Una de esas noches, con el estómago ardiendo de tanto licor, golpeó la mesa con fuerza. Las cartas y los vasos saltaron. Con voz ronca, pero segura, gritó: «Nadie puede conmigo, ni la mismísima muerte podría llevarme, porque yo soy el mejor de todos». El silencio cayó como una losa. Los hombres dejaron de reír, las mujeres se miraron con espanto, y hasta los músicos bajaron las guitarras. Amigo mío, en aquellos pueblos no se nombraba a la muerte así, en vano. Se le tenía respeto, casi miedo, porque todos sabían que tarde o temprano llega por cada uno. Decir su nombre en voz alta, en tono de burla, era como abrirle la puerta. Y entonces pasó lo que nadie esperaba. Las puertas del salón se abrieron solas, con un chirrido largo y lento. Un viento frío recorrió la cantina, apagó una de las lámparas y levantó el polvo del suelo. En el umbral apareció una figura alta, vestida completamente de negro. Llevaba un sombrero ancho que cubría su rostro y un manto que rozaba la madera al caminar. Sus pasos eran lentos, pero cada uno resonaba como campanas de funeral. La gente contuvo el aliento. Nadie se movió. Nadie dijo palabra. La figura avanzó hasta la mesa del Flojo. Se sentó frente a él, sin pedir permiso. El silencio era tan grande que se podía escuchar el crujido de la silla bajo su peso. Con voz grave, profunda, dijo: «Me llamaste, Flojo. Aquí estoy». El hombre, mareado, todavía por el alcohol, trató de reír. «¿Y tú quién eres para venir a mi mesa?», preguntó, pero su voz temblaba. La figura levantó el rostro, y lo que se vio debajo del sombrero no fueron ojos normales, sino dos huecos oscuros, sin fin, como pozos que daban a ninguna parte. «Soy la muerte», respondió. «Dijiste que ni yo podía llevarte. Vine a probarte». El Flojo tragó saliva. La garganta se le secó de golpe. Sabía que no podía echarse atrás. Sus manos sudaban, pero intentó aparentar firmeza. La muerte continuó. «Juguemos una partida. Si ganas, duplicaré lo poco que tienes. Si pierdes, mañana, a esta misma hora, vendré por tu vida». El salón entero se tensó. Nadie respiraba fuerte. Todos miraban al Flojo, esperando que dijera algo. Con el orgullo hinchado y sin medir las consecuencias, él aceptó. Barajaron. Las cartas se deslizaron como cuchillas sobre la mesa. El juego empezó rápido. El Flojo apenas podía sostener las cartas. Sus dedos temblaban. Perdió la primera mano. Intentó disimular con una sonrisa torcida. Perdió la segunda. Murmuró una grosería, buscando excusas. Perdió la tercera y la cuarta. Y al final,
Perdió todo. La muerte se levantó despacio. Se acomodó el sombrero y con la misma calma con la que había entrado dijo: «Mañana, cuando el sol caiga, regreso a cobrar lo que es mío». Y salió, dejando a todos helados. Las puertas se cerraron solas tras de ella, con un golpe seco. Nadie en la cantina se atrevió a decir palabra. El flojo se quedó sentado un momento, pálido, con la boca seca, con el sudor corriéndole por la frente. Luego se levantó tambaleando y salió. Pero ya no era el tambaleo del borracho. Era el tambaleo del miedo. Esa noche regresó a su casa. Se dejó caer en su catre. Abrió los ojos y no pudo cerrarlos. Cada sombra de la habitación le parecía una advertencia. Cada crujido de la madera era como un recordatorio de lo que había dicho. Murmuraba bajito, con voz quebrada: «Mañana me lleva. Mañana se acaba todo». Pasó así toda la noche, sin dormir, con el corazón golpeándole las costillas como martillo. Al amanecer, con el alma encogida, hizo algo que nunca había hecho. Fue a la plaza, compró flores y se las llevó a su esposa. Ella lo miró con sorpresa, casi con desconfianza. «¿Y esto?», preguntó con mezcla de ternura y sospecha. «¿Desde cuándo te acuerdas de mí?». El flojo bajó la mirada y con voz triste dijo: «Perdóname. No lo hice antes porque fui un tonto». Su esposa lo miró largo rato. Sabía que había algo raro, pero guardó silencio. Aceptó las flores y las puso en un jarrón, aunque en sus ojos había lágrimas contenidas. Ese día, el flojo jugó con su hijo. Lo alzó en brazos, lo cargó hasta cansarse, lo persiguió por la plaza. Se echó a reír como nunca antes lo había hecho. Su hijo lo miraba feliz, como si por fin tuviera al padre que siempre quiso. Pero en el corazón del flojo, cada sonrisa era una puñalada de culpa. Cada risa de su esposa le recordaba lo que estaba a punto de perder. Fue el día más feliz de la familia, pero para él, amigo mío, era un adiós. Al caer la tarde, el flojo se apartó de todos. Caminó despacio hasta las afueras del pueblo y se sentó en una piedra grande, mirando el horizonte. El sol ya no quemaba, pero el cielo estaba encendido, naranjas, rojos, un poco de violeta. Sus ojos brillaban con lágrimas contenidas. No pensaba en riquezas, ni en las cartas, ni en las risas de la cantina. Pensaba en lo poco que había hecho, en lo mucho que había perdido, en su esposa cansada de esperarlo, en su hijo con esa mezcla de tristeza y admiración en los ojos. Mientras estaba allí, apareció una anciana del pueblo. Caminaba lento, con la espalda encorvada, y en sus brazos llevaba un gato atigrado. No era un gato cualquiera. Sus ojos grandes, redondos, parecían mirar más allá de lo visible. No parpadeaba, observaba fijo, como si viera en la distancia algo que nadie más podía notar. La mujer, al ver al flojo con la cabeza baja y el alma rendida, se detuvo frente a él. «¿Por qué estás tan triste, hijo?», preguntó con voz serena, la voz de alguien que ya había visto muchas despedidas. El flojo bajó la mirada. Sus labios temblaban, pero logró hablar. «Hice cosas malas, perdí el tiempo, desperdicié mi vida. Y ahora la muerte vendrá a llevársela». La anciana guardó silencio unos segundos. Sus manos, arrugadas, acariciaron al gato que arqueó el lomo como si respondiera a lo invisible. Finalmente dijo: «La muerte viene por todos, tarde o temprano. Nadie escapa. Pero hay algo que ella no soporta. No le gusta que la vean como realmente es. Estos animales, los gatos, tienen un don. Pueden mirar lo que nosotros no. Por eso arquean el lomo cuando lo invisible ronda». El flojo levantó la vista, con desesperación en los ojos. «¿Me ayudarías?».
Preguntó con voz rota, como un niño suplicando ayuda. La anciana lo miró hondo y le extendió al gato. Llévalo contigo esta noche. Quizá logre distraerla aunque sea un instante. Pero escucha bien, no es el gato quien puede salvarte. Esa oportunidad solo servirá si tú decides qué hacer con ella. El flojo tembló al recibir al animal. Lo tomó con cuidado, como si fuera un tesoro. En su corazón pensaba, tal vez esto no baste. Pero Dios, si me escuchas, ayúdame. No quiero que mi hijo crezca sin padre. Dame una oportunidad. Escucha a este pecador, decía. Y se quedó un rato más reflexionando. Llegó la hora. La cantina volvió a llenarse como nunca antes. Hombres, mujeres, hasta niños escondidos tras las faldas de sus madres. El aire era espeso. Nadie reía, nadie bebía. Todos esperaban lo inevitable. Las puertas se abrieron solas. Y otra vez entró la muerte, igual que antes. Vestida de negro, con pasos que sonaban como campanas de funeral. Se acercó a la mesa, pero cuando el flojo sacó las cartas como queriendo jugar de nuevo, la muerte negó con calma. No, ya jugamos ayer. Tu destino está sellado. El flojo lo miró fijo y replicó: ¿O acaso tienes miedo de jugar de nuevo conmigo y perder? Un murmullo recorrió la cantina. La muerte entrecerró los ojos. Yo siempre gano, flojo. Siempre. Entonces, ¿por qué temes volver a jugar? Insistió él, con voz temblorosa pero firme. La muerte golpeó la mesa con la mano. Está bien, flojo. Juguemos de nuevo, pero escucha. Si pierdes esta vez, me llevaré tu vida ahora mismo y no tendrás ni un respiro para resistirte. El flojo tragó saliva y asintió. De acuerdo. La muerte se sentó frente a él. El hombre respiró hondo. Tenía al gato en las rodillas y lo sostenía con fuerza. Sus labios temblaban, pero habló. Si gano, me dejas a mí, a mi familia y a este pueblo en paz. La muerte arqueó apenas los labios, como una sonrisa oscura. Acepto. Las cartas golpearon la mesa. El silencio era tan fuerte que hasta el crujido de la madera sonaba como un grito. El flojo temblaba, pero esta vez no era por orgullo ni por licor. Era miedo verdadero, mezclado con amor por los suyos. Antes de que la primera mano terminara, el flojo bajó la cabeza y murmuró en voz baja, casi inaudible: Señor, yo no sé orar bien, pero te lo ruego, ayúdame. No me dejes caer esta vez. No por mí, sino por mi esposa, por mi hijo. El juego avanzaba. Mano tras mano la tensión aumentaba. Y entonces sucedió lo extraño. El gato levantó la cabeza y sus ojos dorados se clavaron en la muerte. No parpadeaba, no se movía. Esa mirada fija parecía atravesar el velo. La muerte por primera vez se inquietó. Parpadeó apenas un instante. Y en ese instante cometió un error. Sus dedos, que nunca temblaban, se equivocaron. Una carta mal puesta, un corte impreciso. El flojo sintió el corazón golpeándole el pecho. Sudaba frío, pero jugó la última mano. La colocó con fuerza sobre la mesa. Y contra todo lo esperado, ganó. El salón entero exhaló como si todos hubieran estado conteniendo la respiración desde el inicio. La gente murmuraba, incrédula, con ojos abiertos. La muerte se levantó lentamente, acomodó el sombrero y con voz grave dijo: Hoy te salvaste. Pero escucha bien, flojo. Cuando la soberbia vuelva a hablar por tu boca, abrirás la puerta otra vez. Y yo siempre vuelvo por lo mío. Se dio media vuelta, cruzó la puerta y no dejó sombra detrás. El flojo quedó quieto, con el gato aún en brazos. Cerró los ojos, respiró hondo y murmuró: Gracias, Dios mío. Sé que fuiste tú quien me diste esta oportunidad. No la desperdiciaré. Devolvió el gato a la anciana con gratitud. Ella no dijo nada, solo asintió, como quien confirma lo inevitable.
Corrió hasta su casa. Abrazó a su esposa con lágrimas en los ojos. Abrazó a su hijo con la fuerza de un hombre que casi pierde todo. Y desde ese día cambió. Nunca volvió a la cantina. Se levantaba temprano, trabajaba aunque fuera poco, sembraba, cuidaba animales, ayudaba a su mujer, llevaba a su hijo de la mano al campo, le enseñaba lo que él no había sabido valorar. Y cada vez que veía un gato en el pueblo, lo saludaba con respeto. No porque creyera en magia, sino porque le recordaba la lección. La soberbia lo llevó al borde de la tumba, pero la humildad y la ayuda de Dios lo trajeron de vuelta. Así quedó la leyenda del flojo, que jugó cartas con la muerte. No ganó por astuto ni por fuerte. Ganó porque entendió lo que valía de verdad. Lo más importante era su familia. Y así, amigo mío, el flojo dejó de ser flojo.